Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái ain bála asó buli. Ottu bout hóbor hóbor fúnilam. Bout dhoilla dhoilla hotábatta fúnilam, zedur maincé mucáraka gorí aiccé. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk. Yar baade yián tó ekkán video clip zena icára diyé uggwá moloi sáb. Rohingya ókkole film wagaira ókkol banai de inor mutallek ze kafi cúndor gorí buzái diyé, jazakallah khair moloi sáb. Onor cúkuriya adai gorí. Koumore sóhi rasta gán dahái diyó. Haram de halalor forok gorí diyó. Yián dá cúkuriya. Yiánor mutallek dui sair anik ibá discuss gorí hísabe asé, discuss goittám mone hoó de ki zana no fare. Moloi sábe ziyán hoiyé hotá yián bilkul hók hotá. Añárattú e mozin amol gorí za foribó. Añárattú wokto e ki gora foribó, añára gorír ki? Yián bilkul sóhi hotá, bilkul añárattú mana foribó hotá. Añárattú hók hotá aiyére. Allah de Allar nobi hoiyé torikar uore aiyére añárattú ki gora foribó de zinis yián uore fura Rohingya koumottú tawajjuh diyére gora foribó yián. Yián bilkul sóhi. Te ar ekkán hotá bábite gele mor bái ain, hono uldha hoidde no. Bana sirif yián kiyólla hoitam. Bana Rohingya koume endilla najaiz ham ókkol gorer, masalan dóro ibá ziyánor mutallek dahái diyé eriya film, film wagaira. Bana añára iín kiyólla hoitam. Iínoré hoó foribó, mana gora foribó, zeén moloi sáb hoiyé, hoiyé. Thík asé. Lekin moloi sáb ókkolottu arekkán zinis beci agolottí mana gora no foitto né, yián ki zano né? Maiyafuain biya dibar somot ze maiyafuar baforottu ziín zoutuk hoilé thiañ loi, ibá to aijja no. Film hoó de zinis yián aijja hailla na cúru gorédde koume. Buzón né? Mouka faiyé, wokto óiye, mani fursot faiyé, ei hísabe tará gorédde ri, koumore buzábolla ekkán story banai diri. Buijjó né? Iín to aijja hailla na gorédde. Lekin maiyafuar baforottu thiañ lodde zoutuk hoiyóre morotfuar bafe, iín de beci deri óite gorí de añárar bútore. Yián tokke Arkanor zominor maze Allar asmani gozob aiccé de uddá yiánolla buli hoó za. Añí hoidde hotá gom gorí báfi sógoi onora. Arkanor zominor maze ze tarikor lóti héndilla najaiz ham ókkol cúru óiye. Yar age ki añárar uore bodhoilla bodhoilla zulum no óne Rohingyar uore Arkanor zominot, lekin endilla no óiya. Endilla 2012 óite zendilla añárar uore genocide gorí aiccé, e zulum hín yar age óileyo hom accíl, endilla no óiya, am kotol am endilla no óiya. Te iín óiye hár zoriya? Asmani gozob añárar uore óiye kiyólla híyan báfi dekíle, foila cúrur maze lotta deki zano né? Maiyafuar baforottu zoutuk buli hoiyóre 50 lak, 100 lak, 200 lak, endilla endilla thiañ, noóile zar fua biya di no faribo. Tóile e zinis hínore, yá ki Rohingyattu moloi sáb no accíl de né? Arkanor zominor maze Rohingyar moloi sáb no accíl de né? Ítarattú mana gorón no accíl. Yá zendilla Rohingyar fuainde ekkán fursot faiyé, fursot loi ítarattú thaim o asé hísabe koumore buzáibolla buli ekkán story banai diri film ibá. Bura manilam ói bura, bura óileyo, lekin yíanottú kissú ibrit hásil gorí farer uwa. Buijjó né? Lekin ottór bura no. Yar age Arkanor zominor maze moloi sáb táki, alem táki, ulama táki, hé, uggwá maiyafua biya dibar somot ze 50 lak, 100 lak, 200 lak, hédun thiañ dóri dóri loi de, hatta aijja foijjonto jari asé ibá. Yián, yiánot fonó dhoóñr no né? Film banadde koume yiánot fonó yián dhoóñr no né? Yián de beci deri óite gorí aiyér. Onora no rukó kiyólla? Kiyólla no rukó hoitam né? Hoilé añí hóraf ói zaiyum ehón. Onora moloi sáb ókkole onora cíkai de. Maiyafuar baforottu zoutuk luwa hoiyóre onora cíkai de. Añár fua moloi sáb, añár fua háfez sáb, añár fuare edún diya foribó. Maiyafuar baforottu en hoiyóre e torika ibá, rosum ibá goijjé de, silsila ibá aiccé de hoto no moloi sáb ókkolottu. Añí hoidde hotá onora báfi sógoi. Toi onora nize cúru goijjó de, tóile niki onora yián mana no goródde? Yián de mana gorí féilla, aijja hodin óite féilla, imar de Rohingyar fuainde. Ekkán hotá ar añí gom hoidde no. Lekin onora ziín torika banai diyó koumore, rosumi torika banai diyó, hom banai diyó ya. Iín onora ulama ókkole banai diyó de. Aijja foijjonto houwa moloi sábe mana goijjé de asé. Buijjó né? Maiyafuar baforottu 50 lak, 100 lak thiañ loi loiyóre beci koumor fuain biya di no fare de asé. Buijjó né? Onora iín de mana no goró, aijja foijjonto zari táki giyé goi, beci deri óite cúru óile aijja foijjonto zari asé, bolke aró beci ódde. E zinis yiánore onora ruki faijjíla né? Ar e zinis yiánore no goríbolla houwa moloi sábe mana goijjíla de asé, tai hoó sai. Aijja Rohingyar fuainde film maredde, yiánore engori mana gorí farór? Hé. Film banai de, eçe to ekkán kahani óile asé. Hé. Kahani, film ibá sailé kahani yián, yiánottú ibrit hásil gorí fare, buzói ókkol loi fare. Zene buzuli ókkole film hoóde bekkún endilla. Ze hono film, Hindi film ók, Rohingya film ók, Borma film ók, ze film ók, film ekkán kahani táke. Film saile burar ikká no zaiyó tuñí. Ettukká film banai de ekkán kahani asé. Endilla ekkán ibret hásil goríyore ekkán zinis loi fare insán zindigilla buli behétor. Endilla ekkán zinis eçé asé. Maiyafuar bóuttu zoutuk loi de yían ki asé? Yíanottu ki hásil gorí fare de? Sai hoó sai. Fura zindigi háram no né? Fura zindigi háram no né? Fura zindigi háram no né? Cúruwat gorí diyé de onora moloi sáb ókkole, aijjó foijjonto mana no gorór yíanoré. Yían de aijjó ruki no faro, yían no rukiba yían kiyólla mane, yían cúruwat onora moloi ulama ókkole gorí diyé de yían. Buijjó né? Hók hotá to dehá zai de. Etolla Abu Majid háraf ói zaibo koumor muntu. Koumore, koume kessú maincé asé galali gorí aiyé. Lekin añí hókkan dehá dite bái. Buijjó né? Ulama ókkole saite buli, ziba aijja asé, koumor ekkán rosmi tuáñra giya banai diyó. Zoutuk luwa maiyafuar baborottu, yían tuáñra banai diyó de. Yían rukiyo faitta, no goríyo faitta. Aijja foijjonto yíanor kessú hoiyé de nái. Rohingyar fuainde mouka faiyé, fursot faiyé, koumore buzáibolla ekkán kahani banai diyé, yíanore tuáñra zeddur boddi rokór. Buijjó né? Añí yían gom hoóidde no, yían hóraf, lekin wokto ye tokazar gorédde koumore buzáibolla, bóut dhoilla bóut dhoilla buzáire koumore sóhi rasta anibolla buli, dhoilla dhoilla torika ókkol asé. Buijjó né? Kessú torika din Islamor hélaf, ar kessú torika din Islamor jaiz. Endilla óiye de mamela. Te añárattu zoto torika asé, bekkún koumore ettefak goríbolla estemal gorá foribó. Ere kessú córiyotor hélaf, sorasori tor tura mura hélaf óibo yó, óile yó, koum, añárattu wokto ibálla koumore hín loi dawot diya foribó, endilla asé. Buijjó né? Ín tuáñra buzó né? Tuáñra ziyán rusum banai diyó, koumor muntu ziyán torika banai diyó, maiyafuar baborottu zoutuk luwa, aijja foijjonto bon óiye de hoçé asé, bar de na asé de. Yíanoré beci mana gorón accíl de bái, buzón né? Ó bái, ín hoilé de asé hotá din rait hoilé no furaibo ni. Añárar moloi nam diyóre de asé ki hoitam ere. Buijjó né? Bekkún no, bekkún no, abar bekkúnore hoito no saiyó. Koumor bútore endilla moloi asé, bargo moloi, sanda moloi, bóut dhoilla moloi, zoutuk moloi, bóut dhoilla moloi ókkol asé. Lekin no de nam de moloi. Gommar nam ó hóraf ór. Bála moloi zahó de íbar nam de hóraf ói zargói. Kiyólla moloi nam dóri hóbor hotá. Ín bekkún moloi sáb ókkole cíkai de. Maiyafuar bóuttu zoutuk luwa, ín tuáñra cíkai de. Yián hono oinno hóbor no. Uggwá Arobi channel, zibar nam Al Kanatul Arabiya. Al Kanatul Arabiya uggwá dhoóñr channel hóboror, Arobi zubanor. Ere bout báinde Arobi zuban no buzíbo. Ín hono oinno hóbor no. Zendilla yar age Allar nobiye hoói giyé, kiyamotor boyan ókkol gorí giyé, kiyamotor agottú ki ki nicana ókkol dehá zaibo, kiyamotor alamot ókkol. Ere bútottu tokriban yián ekkán. Muúmikká zaiyóre ar ki ki hoó, Allahu alam. Te ere hóborottú hoódde, Al Kanatul Arabiyattú hoódde, Sinor maze buli ekkán cóoror nam hoiyé, Jonub Sinor maze mane dokkín Sinor maze eriya. Bel, háñttan bel dehá giyé. Ere dehódde nile háñttan bel dikké Sinor maze, hono ekkán zaga, yani Jonub Sinor maze, Sinor down side or maze. Háñttan bel buli dehá giyé. Ere dehódde nile eriya. Buzón né? Te iín Allar kuduroti kiyamotor agottú aró hondilla hondilla kiyamotor nicana ókkol dehá za hoódde iín Allahu alam. Te ín zendilla Allar nobiye hoói giyé, báiyain só, háñttan bel dehá zadde. Te iín hono leçer feçer kana no óiba, leçer feçer hóboror channel no óiba, uggwá dhoóñr channel, Al Kanatul Arabiya hoódde uggwá channel, beci dhoóñr Arobi zubanor uggwá hóboror channel, international channel ibá. Buzón né? Electronic channel. Tóile mor báiyain, zendilla Allar nobiye hoói giyé, iín añárar zobanot uddá Allaye dehár. Muúmikká aró ki ki dehá hoódde Allahu alam. Toi hár báiyainde saiyóre ekkán ibrit hásil goríbolla, nizor imanore pakka goríbolla, Allar nobiye hoói giyé de hotá ókkol, kiyamotor boyan ókkol gorí giyé de hín de añára uddá, añárar zobanor maze Allaye añáre dehár. Muúmikká Allah aró ki ki dehá, Allahu alam. Toi hár báiyainde de asé, iín saiyóre Allar yadgari goríba, hañs nomaz dua goríba, Allar hañsé dua goríba mor báiyain. Hás gorí añára Rohingya ókkolor mosola re Allah hál gorí deban. Allar hañsé añára fañs wokto nomaz dua goijjum, ar kucíc ó goijjum. Allah adde Allar nobiye hoiyé torikar uore aiyóre añárar hók, añárar zomin añára hásil gorí faribán Allar modot loi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.